Isagutay di puspuso kararwaken isip tayo tapno may gari tayo nga dayaw di ako. La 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 la. Isagutay di puspuso kararwaken isip tayo tapno may gari tayo nga dayaw di ako. Indayon kasangbayen di ako. Sarap kwentay di kan ganda tayo. Isagutay ayat tayo kakabsat ken pada tao tapno may kari tayo kagdayaw di ako. La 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 la. Isagutay deyat tayo kakabsat ken pada tao tapno may kari tayo nga agdayaw di ako. Kakabsat rugyan tayo, dahi panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hiraman tayo pa ti kararag tayo, ti special intention ni Gordon and Luis Bruce, ni Ronnie and Pinky Jane Bartolome Biag, ni Margarita Real, Sekretaryo, ti Chan Rice Mill, ni Tessie Habon, ni Antonio ken Esperanza Pariñas, ti Pagyaman ni Adrian, Calci Christopher, ni Rafi, Joan, Jason, Rufina, kastamot ti panay karkararag dagiti minatay, ni Primitivo, Luisa, Martina, Luis, Lucina, Bernardino, Patricinio, Andres, Marta, Pilar, Florentina, kastamot ni John Rodolph Kodyamat, ni Marcelino Gumintong, ken Kevin Gumintong. Kakabsat ti Diyos, intalik na kada tayo ti amin tayo, ti sirib, adal, dagiti sanikwa, ken uray ti bagi tayo. Intalik ti Diyos dati asagot kada tayo, rumbeng laeng nga aywanan, ken usaren tayo, kas napintas nga pagsubalit, pagsupapak kadagiti bendisyon ken grasya na. Agdaydayaw tayo nga rod iti day tamanagayat a Diyos. Katapno maikari tayo makiranod iti day tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti babak tayo. Dagiti basbasol tayo, pagbabawyan ta ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Sika mga
mga sika, mga sika po. Kristo kasyan nagpakawanen naka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika po. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Ket dito'y daga kapya kadagiti tattawa na imbag di banagnak na kemda ibunan na nakaitan. Pagrok babanda kadaydaya wenda ka, agyaman kang ken ka, kaputi na indaklan adayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabalin namin, ket sika po Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo, kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo, awatem kadaytoy, arararaw mi, et sika sito tugaw ito'y makanawa
Kristo, tinasantuan. Siksika uwapo, siksika ti kangatwan, ititimpuyok ti Espiritu Santo, et iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kadi tasibubuslon na kaasim, pakawanam dagiti basbasol mi, ket inayon mo pa'y nga ited, dagiti saan mi aturdan adawaten. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dumngeg kayo takantayek daytoy a kanta. Kanta ti gayem ko ken ti kaubasan mo. Adda idi kaubasan ti gayem ko iti nakadamdam eg a turod. Kinali na ti daga ket inikat na amin a batuna. Minulaan na kadagiti kasayaatan nga ubas. Nang bangon iti torre a pagbantayan na, ket nagkali ti abot a pagpespesan na. Inuray na maluom dagiti bunga, ngem pasig da nga nalsem idi maluom da. Ita, kunati gayem ko. Da kayo nga agnaed iti Jerusalem ken Huda. Anya ti makunayo may papankanyak iti kaubasak. Inaramid ko amin na pagsayaatan ti kaubasak. Apay nga rod ang nagbunga iti naalsem, asaan akas iti nasamit aninamnamak. Kastoy ti aramidek iti kaubasak. Ikatek dagiti mula panakaalad na. Rebaek ti bakod na ket bayak nga araben. Ken payat-payaten dagiti atap nga animal. Bayak nga agkaruutan. Jak arbasan dagiti ubas wenno kalyan dagiti puunda. Bayak akumutan dagiti sisiitan a mula. Ken kalkalunay. Jak ipalubos a matudwanda. Ti Israel ti kaubasan ti Apo aman nakabalin amin. Dagiti tagahuda ti ubas nga imula na. Hinamnama na naimbag ti aramidan da. Ngem panagpapatay ket di tinaramid da. Hinamnama na analinteg ti aramidan da. Ngem imawag iti hustisya dagiti indadanes da. Ti sao ti Apo. Ti Israel ti kaubasan ti Apo. Maysa nga ubas ti inwar mo ijay Ehipto. Imulam iti daga dagiti sabsabali a nasyon. Kalpasan ti panang paksyat mo kadakwada. Dimanon dagiti sangana iti baybay Mediterranean. Dinanon na pa iti karayan Euphrates. Apay rinebam dagiti alad na, nawayan dagiti aglabas sa mangtakaw iti bunga na. Subsuben ken kanen dagiti alingo, ken dagiti atap nga animal. Kasyan na kami uman nakabalin amin na Diyos, tanawagan na kami manipod langit, ket umay mo sa lakniban ti kaubasam.
Umay mo ispalan deto'y ubas a pinapigsam. Biyagyan na kami kumakit agdaydayo kam tuken ka. Uray kaano man, dida kanton panawan. Isubli na kami kadi o Apo Diyos ang manakabalin amin. Ipaay mo kadi ti ayat mo kadagiti. Ipaay mo kadi ti ayat mo kada kami, ket mo isalakan kamto. Ti mabasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngem iti amin a panagkararagyo, agdawat kayo iti Diyos abuyugan ti panagyaman. Awanan kayo iti talna ti Diyos adi matukod, panunuten ti tao tapno natalged dagiti puso ken panunot yo, iti panagipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Kamaudyanan na kakabsat ko, agpanunot kayo kadagiti banag ana imbag ken maikari araimen dagiti napudno, natakneng, nalinteg, nadalus na pintas ken nadayaw. Aramidan nyo, dagiti inadal ken inawat yu kanyak, iti sook ken aramid ko, ket addanto kada kayo ti Dios amang ted iti talnayo. Ti sao ti Apo. Pagsao ka, o Apo, dumdumgin mo yadipin mo, at angin ka dagiti sa uwamaka, itetiyag na nayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa uwamaka, itetiyag na nayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken panglakayan a Hudyo. Denggen nyo ti maysapay a pangarig. Adda tao a nagmula iti adu nga ubas, inaladan na ti kaubasan, nagaramid iti pagpespesan iti ubas, sa nangipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na impaabang na ti kaubasan kadagiti makitaltalon sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idudumteng ti panagbuburas, imbaon ti akin kukwa ti kaubasan, dagiti adipen na, amapan kadagiti makitaltalon, tapno alaen da ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon dagiti adipen, kinabil da ti maysa kadakwada, pinatay da ti maikadwa, ket inubor da ti maikatlo. Nangibaon manen kadagiti adipen, nga ad-ado, ngem ididamo, ket kasta manen ti inaramid da kadakwada, kamaudyanan na, imbaon na kadakwada ti anak na, awan duadwa apadayawan dan totoy anak ko kinunana, ngem idi makita dagiti makitaltalon ti anak ti akin kukwa ti kaubasan, kinunada iti maysa ken maysa, daytoyan ti agtawid, umay kayo tapapatayon tayo, ket kukwa tayton ti kaubasan. Iti kasta tiniliw da ti anak, ket inrarda iti kaubasan, sada pinatay. Ket ita sinaludsod ni Jesus, inton umay ti akin kukwa ti kaubasan, anyan to ti aramiden na kadagiti makitaltalon.
Awan dua-dua apatayen nanto dagiti naranggas a makitaltalon kinunada. Ket ipaabang nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon amang tedtoken kuana iti bingay na iti tiempo ti panagapit kinuna ni Jesus kadakwada diyo pay ayan nabasa tinailanad tinasantuan asurat ti bato nga imbeleng dagiti agipatpatakder nagbalin akang runaan a bato inaramid daytoy iti Apo ket anyan a nakakaskas daaw iti imatang tayo. Isot gapuna nga ibagak kada kayo, innayon pay ni Jesus. Ama ikatto kada kayo ti pagarian ti Diyos, ket maitedto kadagiti tattao, ama kaited kadagiti umno abunga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nga panyakas lang na alsem mo ta. Good morning yo. Good morning. Sa ludsod ko, uray tay umuna amisa. Anya tinagdumaan dagiti kakabsat tayo nga Bisaya. Kenda tayo dito'y North. Adamo simong bat. Kultura, Father. Uwang nga rod, anya pa'y. Na makakit-kita kadto'y lanlansangan anya tinagdumaan dagiti ito'y North ngam ijay parte ti Bisaya. Amoyo ti namin na imuna nga naobserbarak tinagdumaan da. Datayo nga ito'y area tayo, Ilocano basta ito'y North. No agukis tayo iti mangga pakastoy niya. Ay amuyo mangga. Amuyo ti agukis. Gagas jay samet. Di mo nagukis tayo ka pa kasjay niya. Ngam no isuda apaya nga pa padasek DJ parwar nga jak mo. Kay bagak DJ may kapadasem ti pakahanamot nga ammo. Di man no baliktad ti kutsilyo tayo no baliktad ti kutsilyo da. Di man na kataan nyo na kita aglaklako ti manggad tayan ti malablabsan nyo ka nagpaspas damot nga agukis nga parwar. Kada tayo mat ka padasek ti parwar madi pakastilata. Naobserbaran nyo mat haanwan no sisak lang nakaobserbar. May haman at kadwak nga dua niya nakaobserbar. Wan mahilig tayo tinaalsam di mat nagmayat. Kala ko madayay nangala ka sinudal mo di mangga. Kapros, darangidangan. Amoy ti darangidangan? In English, in between, ha? Una ta, naata, ken naloom, in between, di ti darangidangan, ha? Hama nga naloom, hama nga naata, di pa in between, di English na. Di man naganas dito ko mga lakaji mangga di tayo kalkalayan darangidangan. Ikatum di pamurusan na, inutom nga ukisan. Datay uray lang nga, datay maangot mo di angot na, uray lang nga agbitak day jay kuha na ti, apo, nagganas nga, agur uray di buggoong silikin, adasukanak ka, di umuna nga panangisa mo ko uray kala datay, kala, datay kala agkatay nga niya. Kala dito mo pa'y maawatan diri nam di umuna nga panangisaw-saw mo diyan di buggoong kin soka ko mga da sili na kala agkatay di mo nagimas mo tinaalsem kaya iyo na alsem apay nga rod nga no tao nga naalsem ka permiti rorudyo maango mo ta na alsem ka abi unam kaslakala daytay sa bagay adamo dagiti tattao nga nasamit ti rupa na adamo dagiti tattao nga naalsem kaslakala awang pay ganas mo nga kaslakala awang ganas mo nga mangkita. Kani jay pia pay aday toy ko malagip ko ijay idadakam di Mexico. At jay sangot ti hotel nga nagyan namin nagado di bunga di bayabas. Kunakin di jay may sa jay front desk ti hotel day lalaki day tay kasla ano pangawag mo jayan. Can we get some of that? Jak pay mo jay Mexican na mo ti bayabas. Bayabas? Guaba, unak ka. Dinamag na diyas asidag nga gwardya. Kunana ka, can we get some of that fruit? Kunana ka, yeah. Kunana, nagdakkel nga tao, agaw-gaw at nagbasitak mo, diyan mo magaw at. Kaya di alaon na,
Ti alalaak, day ti apaglabanag, di mat? Ti in between manan di mat? Kati kayat na nga alaan, dulce, kunana na samit. Ti kayat na nga alaan, day ti pisalam, ikatum di bukal na, samo kanan, datay nga Ilocano, kayat mo, yan, day nga bayabas mo. Pagan anom, di mat, no day tay bayabas ka, day tay inalamong, kay ingazye mo sa kapinisel, sigurado nga, dagkuyam-kuyam na day yan. Sinilod, ti alimpipinig day yan, day gusnan. Kati kayat ko day tay may paglabanag. Kati kayat na, ginaloom, imbansag ko ginaloom, apan na pinidot. Dulce, akas di siguro ti bayabas kanyada, day tay nasamit. Kada tayo, awan ganas na ti bayabas no awan ti alsim nahan. Amuyo bayabas. Di yun sa mo, mauawatan dato ibagbagak. Binuras mi data nga bayabas ko nam, napangkam di hotel, numnumot handagod unay makasao ti English, ta Mexican ka, Espanyol da. Ijay restauran di baba, do you have salt and vinegar? Agtong-tungangaw tanang mo, sal. Di mo sal ti asin? Sal. Vinegar. In research mo ita vinegar. Vinegre. Vinegar ken vinegre di na pay lamagit smut. Awan sukada. Asin mo tinang idumudumak isaw. Kinang ko na data nga bayabas. Kada tayo, kaslawang ganas na ano, awan alsum na. Tati bayabas no mabalbalin medyo na alsuman. At dadigitay prutas nga nairanta nga para alsum. At damot dagitay madino na alsum ta nairanta nga para nasamitan. Hindi mangga mabalin dayay. Oray no karisabong at dabukil na in between kinaloom mabalin amin ti manggahan. Ngam di ubas no na alsum nagmadihan. Kaya day taman na alsum kunam kuma, haan, ti ubas na iranta nga para nasamit. No salamagi, na alsum haan. Nga maapayang ati panyo susudalan ka nasamit, pagalsum nga ti salamagi. Kalaman sa awan alsum na, adda usar na awan. Para na alsum nga day jayan. Sabagi, ado mo tinaiyanak kada tayo nga para na alsum ti rupa na, kada agraman angot na nga tanan. Mupaitan. Kaday jay, ti pangarig tayo, umuna maibasa, surat ni Isayas, denggan nyo kantaek, ikanta ni kanya di kunanan, denggan nyo kantaek, daytoy akanta, kanta ti gayem ko, kenti kaubasan na, kunana, kanta, isa song, kasla kumamot pangarig, anya di kay gayem na, nagaramit ti kaubasan, nadameg aturod, napintas, kinali na ti daga inikkat na dagiti bato na kahit nang asawon insagana na di lugar. Idi na aramid nan minulaan na ekspektaren daytoy nagmula na samit aday bunganahan. Ngem inaramid ko amin kunana ngem iti rimwar idiramanan na alsem. Anya ti kunana ikkatek ti alad nan baybay akon nga kumutan dagiti lanot kada sisiitan amula, bay amon nga asaken araben dagiti atap nga animal, tadaydi kayat na nga pagbalinan nga nasamit ti bunga na, haan nga iso tinagbalinan na. Ubas met ti inara, kaubasan met ti inaramat ni Apo Jesus diti ebanghelyo. Anya mo daytoy. Adda may isa nga adda kaubasan na nangaramid ti inaladan na, inaramid na data kaubasan, nagaramid ti torre pagwanawanan, impaabang na kadagiti agab-abang. Idi impaabang nan, nagbiyahe, idi sumangpet, apan na imbaon dagiti adalan na, nga apan agsinger ti abang, amoyo ti abang, rent in English, abang, bingay, tatapan naggagapas, no, adda nalaklaka nga term tayo nga Ilocano, no nakitalon ka, anyo nga amo dagito no, awaw talon nyo, jitinaltalon nyo, ta rich kids kayo, da kami, awan ti talon mi, makitaltalon ka da kami. Ibagami di jahaan pa'y nga abang, bingay di akin, kukwa. Kapag nagbibingay ko na idi pan napaalan, ne pinatay damutten, dinangranda. Idi kwan, inulit na, isulat ta. Idi ko ang kunanan, dahito anak ko barbaring dengganda pinatay da garuden. Kaya kunada kukwatayon ti
kaubasan. Anya ti aramidan jakin kukuha ko na sigurado papatayin nanto. Dua nga puntos daytoy. Anya ti umuna. Ti umuna dagitoy inusar ni Apo Jesus dagiti kaubasan. Dagiti maki ababang. Anya ti ibagana dayjay adda kinaagom ti puso da. Kayat da at agikwaen dayjay daga. Di makastoy tayo nga Ilocano, kastoy tayo nga Pilipino niya. Ita Amerika, ita ko awang kanya da handag patawid. No 18 years old kan nga anak dan bimano kan makamuka biag mon isuda ilako dan to yung property dan agbiag dan igasto da aminen awan tawid. Da tayo mat nakapatpatig ti tawid. Tawid may manipod pa di kapututan ni Adan naging gana kini apong may bagi mi daytoy. Padasem nga sagidan nya nakamuhon amuyo ti mohon daytay simento nga naitugkel akasta anya dijay nakasurat ijay PS anya ti PS puon ti susik haan Timoon PS kunana dijay puon ti padasem addan tumo day tinagrigat daytoy ti agbalik hala ko madya naganak nagpundar dati sa nikwa daga bingayon ti anak addan to tumantanor nga medyo na agagom ialis na jimuhon haan mangayab dan tuman ti asesoran binaten tayo dati ti mohon bagik tatambak datalakit tambak ti pagapapaan dan datay nga mga Pilipino, nangro na ti Ilocano, nakapatpatig ti dagakan niya tayo. Kinudad do maiso ti puon ti susik, puon ti riri. Kaslamo la di imbaw niya po Isusan nga, tagikwaan tayo. Tagikwaan tayo, haan kakabsat, laglagipon tayo, kunana, we are just stewards in this world. Agay aywan tayo laeng awan ti kukwa tayo. Dagita sa nikwa, tadaga, uray ta talent mo, uray ta bagim, ta sirib mo, laing mo, impaaywan na laeng kada tayo, awan ti bukbukod tayo. Ti kamali ti tao no daduma, adda di bukudan. Iso nga uray di daga, ala, bukbukudan. Nagrigat man pa nga panunutan, dagiti daduma nga kakabsat. Diyak amo ano niya ti panunot, kas pangarigan di may sa pamilya. Haan nga pinagbasa dananang kintatang DJ upat may sa DJ pinagsakripisyo na di upat may sa di pinagbasa da tapno laeng umangat di pamilya inton immangatan Allah nangaton tula una yan 25 stories to di balaynan dagi di kakabsat na barong apan nanto pay laag-agawan. Apan nanto pala bibbiyangan, di bingay, di kabsat na makikita na lang aruden, di na maawatan nga nagsaksakripisyo na, gapukan niya na. Kano daduma adda di jay, kaslamo dagiti adalan, kayat dantuma nga tagikwaan ti lubong, haan agay aywan tay laeng di ti lubong. Narigat no daduma isuyip ti poon, ti usually pay nga agaapa iti dagdaga agkakabsat Allah may sa nga tambak you know tambak in English timbek may sa atambak ti haan nadaya ka haan nalaod ka ito'y ti kukwak ure no agin na abogado ta nangingina pa di abogado magbayad dagam di tambak ngam na jay, no, daduma adari jay. Ngamin malipatan tayo, nga da tayo agay aywan tay laeng dito'y lubong. Oh, forget about daga. Haan nga daga titangtungan tayo ta, da kayo nga rich kids, ado ti dagdagayo, da kami, awan laban mi. Isang ano, kaya mi nga dadagami, agi masitera kami, tapno at least ka, dadagami, nakamasitera mo, dagami day jay. Uri awan titulunahan, yung maalat, nakamasitera. Dayjay, lilipatan tayo dayjay. Haan laeng nga daga, kunana, di pinagaywan na, datayo kakabsat, pagayaywanan na tay laeng. Si kayo kinsyak, agayaywan tay laeng. Umuna, aday ta, nanaparaburang ka iti adal. Ado tinagbasa, nga haan nga nakalpasaan,
Adda mo dagiti nasirib ti classroom, adda mo kwarta na ngem no dadduma haan nga gift di education kanya na. Adda mo yo kasjay. Adda mo daytay uri kas ano nga rigat, kabailan na ti agbasa. Kuno na paraburang ka ti adal, nagmayat nga tao, nabigbigan na, nga is just a gift from God, sagot ni Apo Diyos, intalek na laeng kanyak datoy, ta itrabaho kadagiti tattao. Tidakes na no, binukuda mo nga kunamon, kukwak data siyak tinagbasa. Niinang ko kinamang ko tinagrigat, iso nga bagik, dangerous dayjay. Adda mo di kati nakaadal kinhaan man, naparaburan dati laing da nga, ag business, ag negosyo. Pinagaywan na kalaeng dayta. Ngam ti karon na no ilupit mo di kabsat mo tapno laeng umangat dayta nga biyag dayta nga kaya mo tagtagi kwa haam mo nga kukwa. Finally uri dayti biyag tayo. Dayta bagim kensyak. Impaaywan ni Apo Dios kanya tayo insagot na king kadayta nga biyag. Kuno dadduma tagikwaan tayo met no dadduma inabuso tayo met, di tayo met inaywanan, intunukwang ko na tayo, awan serserbi na dahi nga biyaghaan, napatag ka kanya na. Uri agsak sakitak, Father, uwan napatag ka kingkwa na. Haan na nga plano nga, umay ka agtutuok, umay agrigrigat dito'y lubong. Impaaywan na laeng dahi nga bagi kanya tayo. Uri katsyak, dahi katataok, dahi kinapadik, no dadduma ka, amoy ti kararag ko pa'y no dadduman. Nubukbukudak dato yun nga para kanyakon nga haan nga para kanyamon ka alaemon. Ag sakit-sakit dibukot ko ison sa mo pangalaan na kanyakon ka darsemon tadi pa iso nga tuog na. Tano daduma no tagikwaan tayo ti lubong iso di jay nasakit to na kem mo amatay. No alaen da jay tambak mo makiap-apa ka. No alaen da jay tawid mo alla tagtagikwaan. Gibangbok mo nga agbubuot nagado nagyan na akakaasi di ka kaanakam kada apom kada kakabagyam di dapay agbasa tinagikwa amon ti lubong. Dayjay ti umuna dayjay dagiti tinalek daytoy akin ko ti kaubasan ngem tagikwaenda maikadwa. Gibunga dayjay impaabang the fruit of his labor. Intalik na kanyang tabiyag mo, kunana ti Israel, ti kaubasan ti Apo, na iraman tayo dayta, kaubasan na tayo, sika kaubasan na ka. Ekspektaren na agbunga ka tinasamit. Ekspektaren na mangiruar ka tinasaya at abunga. I-evaluate ang tabiyag mo Na namintlo ka nga limaban nga tano, den ka agkaraabak kalata, na alsem ka hanggat tumartarayan. Agbain ka, namintlo ka nga nagkagawad, alo, duwala baet men, intiram manan, duwala engen, may sala. Ag senior kang gadi ka pa'y nangababak, na alsem ka nga taa. Hala, di ko na, ekspektaren na uray na inya ti estado ti biyag dayo, di adal ka man, addaman stable nga job mo, addaman nasayat nga business mo, addaman dagitay, adda ka man iti balasyo taaw, kunada dagitay agboy-buya kada tayo ko, i-shout out na kami man, Father, kunada dagitay adda sa bali nga lugar, hangkay nga i-shout out, ikararagang kayo, makimisa kayo all over the world, sa dinuman nga lubong, kaya no, adda ka man dita, ti ekspektarin ni Apo Diyos, nga iso nga nangitalek kanya tayo, agbunga ka, itinasamit, daytay makaay-ayo. Haan nga daytay rinamananda ka, kunana ka, imbansag damutan. Kanya ti kaya na nga sa uwan, daytoy maikadwa maibasa nagpintas, kaslain sa marina ki galad dayto anya dagiti galad kunana. Surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos anya ti kunana kakabsat ko ken Kristo kamaudyanan na agpanunot kayo kadagiti na imbag ken maikari ara umen kunana. Dagiti napudno, natakneng, nalintag, nadalos, napintas ken nadayaw. Dayjay ti bunga na nga ururayon na kadatayo. No sika, ijay gimong yo, ijay pamilya yo, ijay trabaho yo, ijay sa dinuman nga papanam, no makita da ka maay-ayo da adda pala dayaw da kanyam,
gaputan nasayaat ka natakneng ka, agbungbunga ka nga nasayaat. Nung nasumbong-sungad ka pala ang kilikliklikan dakan, baka naalsam ka mat. Pag sa saudat ta, ayan midday, dumaya, kunada, tagapulot ka mat kin ni katugangam, kunada. Kaya na nga sa uwan, good ka kini, nasayaat ka nga, nasayaat ka manugang. Ngamnon niya ti kunana ka, maya mo dati manugang ko, sala aglingat nga, sala aglingat numangan. Naalsum ka kin ni katugang kaya nangasawon, minsadot. Sadot sala aglingat numangan. Kaya di bagbaga na di dya kakabsat, ti biyag tayo, datay amin, struggling tay amin. Siyak, uray padiak. Dagiti kakadwak nga papadi, dagiti mamadre, dagiti, datayo agdaldalya sa tay amin nga mapanking kwa na, awan ti lamang. Hamo ibaga nga lamang ka nga as asidag daakin ni Apo Diyos, mas nasamsam it dati imatang ni Apo Diyos, haan Adaya mas lamang mo't iti imatang ni Apo Diyos, ti lamang ti imatang ni Apo Diyos, no adda diya taknang, no adda diya, no dagiti tattao kumay ayo daking kagaputi kinapanagparabor mo, kinaimbag mo, agbungbunga ti ayat ni Apo Diyos king ka, iburburay mo, bigbigam nga kukwa na amin, tano ma-realize tayo, no mabigbig tayo, nga da tayo agay aywan tayo laeng, awan ti karbangan tayo nga agtangsi. Awan ti karbangan tayo nga agpangato. No napinpintas kin nagupgwapo kang anda kami, agyamang ka hanggang tangtangsit. Agyamang ka taadda kami nga pagikumpiraran nyo nga pangit. Madlaw yung pa'y napintas yun, no napintas ka daw nagwapo tayo amin. Uri ka data itsura, mahawa. Ala, agyamang ka. Daduma ko, suryab. Gaputa kastoy ta agong ko suryag ti agong na. Agsino kat tatakitaam. May turod mo pa ti agta derti sango. Haan di bagbaga na dito kakabsat. Dagito nga banbanag. No mabigbig tay laeng nga impabulod laeng ti Diyos kada tayo. No mabigbig tay laeng nga kukwa na amin. Insagot na laeng kada tayo kat aywanan tayo. Awan ti karbangan tayo nga agtangtangsit. Awang karbangan tayo nga agag-agaw. Awang tayo nga pangibag kada tayo kanya ti kapintasan sito ti the best kanya na ti imatang na DJ makaited iti buong masayaan iti bingay na nagpintas mo dagiti daduma dagiti doktor nga kakabsat tayo ng daduma nya ti aramiden da no haan laeng mga DJ kita haenda nya aramiden da intay ag medical mission kadagitay makasapo kadamot no iburay damot na duma intay sagutan dagitay marigatan nakakapsat tayo nagadot imabalin tayo nga pangiruaran dayta nga bunga nagadot imabalin tayo nga pangiparinaan kadagiti kakapsat tayo iti simbaan ko na tayo ka dagitay tayting tayo antay mo na stricto di tayting tahab mga 10%. No 10% na ti papilit ko nga tayting tayo nagba nang tayo ano sweldo yaw 50,000. Wow, 10% manutin, 10% na ti binulan. Iyugyo kanya. Naglako ka baboy oray na ESF ang tain lako mon. 10% mo to'y haam mga kasdi kanya tayo. Ngayon ti kunak kanya dan, no oray no han nga dayjay tayting, no makitam nga kasapulan di ka arubam, agrigrigat ni apo bakit nga awang kabalay na, apay sino pa'y lati pangibagaam, ni kapitan, ni mayor, matayan, pumusayan. Awam pa'y ayuda dagiti ka aruba mi. Apay nga si kakakabaalam mo. Apay nga dimitidan. Inton na tayo sa kanto sarsaranayan. Maramanan na pa'y si kanto mo lamang kakanta sa ranay mo. Iso nga dayiti ko na nakakabsat tibunga na. At da kanya tayo. Mabaling ka nga agbunga. Ure awan trabaho, Father. Anya ti tao nga awan trabaho na. Ada mo amin trabaho tayo, haan? Mas nakitkitang pwede trabaho mi ang agtugtog ang agmalmalamaan. Pagkanas na trabaho mi, agpalpalabas.
Mangkit-kita no sinno ti lamang. Dagiti may CCTV ti barangay. Dagiti awan trabaho na haan at dalat ta. Uri agsaksakit ka, mabaling ka nga magbunga iti nasayaan. Uri marigrigatan ka, mabaling ka nga agbunga iti nasayaan. Anya ti kunana kadagitoy nya naganan pangulwan na papadigin Hudyo, pangikayon nga Hudyo. Anya ti kunana, uray ti pagaryan tatlo kada kayo kunana. Apay nga dayjay ti target ni Apo Hesus kanyada. Ngamin isda na istrikto da lintag nalaing da ngem awan ti bunga kadakwada. Handa nga ammo ti handa ammo ti mangipuray. Handa ammo ti mamakawan, handa ammo ti agpakumbaba. Ammo da lamang da. Hala kakabsat, imagine umay agburas ni Apo Diyos, ni Apo Hesus. Inyamot ti bunga nga uray mo. Sika nga tati umuna nga umay na alaen nga, wow, nagsilap, nakaayayo nga kanan. Ti kabailam nga itid kanya na ka, adalong sulungsot na. Adamot kada kayo, di mo, no, daduma ka, samula itiden, no, aglungsutan. Idi ka prepares ka na ka, awam mo nga ited, ngam idi, dandan ni ag-expiren ka, darsin nyo akanan. Anya mo tibunga nga ited mo kanya na no umay. Makaayayo ka di. Nohan ka makaayayo ta ka arubam, ay kabalbalyam ta bunga mo. Nohan na ka pa'y lapat yun ta ka arubam, balbalyam di bunga nga rumrumwarking ka. No awam pa'y lamamati kanya man, yakam mo no kasanupay. Ala kakabsat, awis, katay amin, karit, gatay amin agis struggle nga iti nasaya at paraking kuana. Ekspektaren na lata tinasaya at nga bunga. Uray pa niya ti kung kuna tayo ekspektaren na lata tinasaya at abunga. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Ana marsuay ti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Jesucristo, bugbog tong anak ti Dios. Nagtao iti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao iti Dios. Silaw a nagtao iti silaw. Napaypay so a Dios sa nagtao ti napaypay so a Dios. Naiyanak saan anaparswa. Dios sa kasmatlaeng iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kas tamet ana ilansay ti krus, gapo kada tayo. Iti panagturahin ni Poncio Pilato, nagtutuok, ket naitanen, agungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen. Ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo ana ilangitan. Si papakumbaba tayo ita nga umasideg ken dumawat ken kuana kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggan na kami. Para iti simbaan tayo na isaknap iti sangalubungan. Nang runa kadagiti mingidadaulo ken kuana ni Santo Papa Francisco, ni Marlong Obispo ken papadi. Tapno si ka Dios ti kanayon nga inspirasyon da nga trabaho iti kaubasan. Kumararag tayo. Para kadagiti agpanpanday lintek diti pagilyan tayo, tapno maamiris da ti kinapateg ti kapya, ken panagkikinaawatan anas ken iti panagduras, ken panagrangay ti pagilyan tayo. Kumararag tayo. Para kadagiti masaksakit,
marigrigat ken dagiti biktima ti anyaman a didigra, tapno agbalinti apo akired ken namnamada iti baet ti kasasaad da. Pumararag tayo. Para kadagiti amin nga daditoy ita, tapno agtalinaed ti kina tudyo tayo iti apo, ken kadagiti pagayatan na. Pumararag tayo. Para kadagiti amin apimusayen nakakabsat tayo, tapno iti panangibabaet tayo kadakwada, magudundan ti agnanayon a panaginana. Agulibag tayo, tayo madawatan, dagiti bukod tayo, apakber. Dagiti panggat ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggan na kamkadi. Ama aman nakabalin si kalaeng tinamnama ken kamang mi. Denggam kadagiti araraw mi kat patgam ida. Dapat da pumuntain ken Kristo nga anak mo ken apo. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan bikin ka. Amin namin nga ingkang makita, kabutayat binadamina, na urnos da nakapinpin, tas da tinapay kenarap, di umay mitayawat, nagkapu di trigo kenubas, abungat nagpanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan bikin ka. Amin namin nga ingkang makita, kabutayat binadamida, na urnos da nakapinpin, tas da
makita, kaput ayat pinaandamida, naurnos da nakapinpin kasda. Tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabali na amin. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo nga iroknoy mi dagitoy adaton, apangilagip mi kan kuana, babaen day tinatudyo apa nagserbi mi kan ka, pasantuen na kam kadi asinubot mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamen. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo, ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisubli dametlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo Diyos, dagiti amin na parswa. Di langit kandaganap no, dagiti pakaidaydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana,
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti darat ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, At tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, uwapo aging gaiti, yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Lagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanen dagiti basbasul mi, kasmet kuma
iti pamakawan mi kadagiti met na kabasol kada kami. Inakame baybayan nga umandogo iti suliso keti salakan naka iti dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin nariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Panakabalin kendaya iti agnanayo nari tuag sarda. O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero di Dios, ang unas paspas Amo mga sigang. Cordero di Dios, ang ampunas paspasul di lumo. Amo mga sigang. Cordero di Dios, ang ampunas paspasul di lumo. Ite Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari ngaw may kakanyak, ngam ti may salae nga saom, mapaimbagton to'y kararwat.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi tatibagi kandara ni Kristo nga anak mo, iso nga inawat mi, pagbalinanda kami amay tulad ken kuana, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Simmang peten diladawan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, jay tilma nga naidiket, iti original nga tilma Apo, nga mahaan tayo pa'y nga ma-venerate tatanga Domingo. Into no sumaruno nga Domingo na Apo, tadapay laeng ijay mangyang frame. Araramidin dapay laeng ijay frame na isongahan pa'y nga ma-venerate tata Apo, into no sumaruno nga Domingon. Ti Apo at dako mga kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos, yadayo na kay kumaiti amin na pagdaksan, ket ipaay na kada kayo, asi aayat ti pamagasat na. Aramidan kumati Diyos, asi aanugot dagita puso yo, kadagiti paltiing na, tapno mapno kay to iti ragsak, adi agresat. At daan kay kumaiti na santuan a kinamanakem, ket tungpalin nyo akan kanayon dagiti bilin ti Diyos, tapno magipagtawid kay tumet kadagiti sa santos. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ngayon bigat tayo amin Apo.